boum, boum, boum. Oh, il n'y a plus d'essence. Il n'y a plus d'essence. Ah bon. Appelle papa pour qu'il vienne te chercher. Allô papa, tu viens me chercher, je suis tombé en panne d'essence. You wanna get off of that thing? Oliver, what are you... Hein? Fais la passe à papa. Vas-y, fais la passe à papa. Fais la passe. Tu jettes le ballon ou pas? Elle veut pas laisser. Fais la passe. Papa, il va mettre un but. Yo soy mayor y usted me tiene que respetar. ¿Qué? ¿Usted me respeta? No, no va a hacer lo que... No, Luna, no. ¿Qué no? Hehehehe